nüüd see põhiobjekt on exercise ja selle exercise juures on tihti peale nagu sellised asjad nagu siin harjutuses nüüd ei ole nagu näiteks time signature või sellist asja, mida võib ka muuta, aga ma vaatan, siin harjutuses ei ole, aga mõnes harjutuses, mis on võibolla oluline muuta, on testi tegemise aeg ja see on exercise time to think. Et kui on tundub, et seda peaks panema pikemaks või ühemaks. Kas sa mingi slider süsteemi ei saaks teha? Tiim on ise valik selle testi sooritamise aja ja ütleme, süsteem lõpuks genereerib selle, millise aja ta valis. Et ta saab nagu ise lükata oma nii-öelda seda kangi, mida ta üles lükkab järjest raskemaks. Seda saaks teha, aga et, noh, mingis mõttes praegu minu taktik oli see, et sul on mingi aeg, see sunnib sind takka, et see on see kontroll selleks, et sa valed teha. Sa oledki niimoodi, selle ajaga sa pead olema sooritanud, aga ütleme, inimene võib alustada mingisugused natuke lohvamalt tasemelt ja lükata vaikselt. Noh, see on tekib seda, et oodatakse tegelikult mingit protsessi. Meid tahetakse see, et meil on nagu kergem üles, raskem, veel raskem ja kõige raskem. Et ühesõnaga, ma mõtlesin kohe, et see meie protsess on kvantitatiivne. Et ühesõnaga, inimesel lihtsalt on alguses päris palju aega, siis ta on ennast vähem aega järjest niimoodi. Ja kuni lõpuks on nagu see 15 sekundit, noh, mida sa oled praegu määranud. Et see on nagu see aeg, millega... 15 sekundit on tegelikult okei, aga... See on see aeg, millega ta peab olema võimeline sooritama, et testi läbi. Mul on ettepane, et ses suhtes, et see ülem piir oleks nii, et mille... Noh, piisavalt suur, et selle peab küll, kui see enam vähem. Aga mida võiks lisada, oleks kogu testi sooritamise kogu aeg. Jah. Nii et ta arvutab palju sul kogu selle viie küsimuse peale. Siis ta saab vaata niimoodi, et sul võib tulla küsimus väga erineva kaaluga. Ja seda küll. Sul võib tulla, noh, kas või sama takki mõte määrata. Seda küll, aga ma ütlen mõelda, et inimene võiks ise endale enne testi sooritama ja asumist määrata nagu selle taseme. Kui kiiresti ta nii-öelda tahab teha. Ta alguses tahab teha aeglasemalt, aga siis ta juba õpib, ta teeb järjest kiiremini ja... See on see, et kui sa teed ära, sa vajad vastu, tuleb järgmine küsimus. Et ses suhtes siin on täiesti ükskõik, kas sul on nagu on 2 tundi see piir või on 20 sekundit, et sa teed ikka nii kiiresti, kui sa saab. Aga et selle mõõtmiseks, kui kiiresti sa siis teed, on see, et kogu testi sooritamise aeg, see annab küll nüüd nagu õpilasele endale ja annab ka õpilasele tagasi siit, et kui hästi ta siis valdab. Sa nagu vaata nagu täppi. Ja sealt on need... Ma mõtlen põhimõtteliselt see, mida nagu inimesel endal lasta nagu valida. Vaata, ma ütleks niimoodi, et mina nagu tahaks selle kogu selle õpetus üks selliseid, ütlen siis nii, et didaktilise eesmärki on see, et inimene õpib endal ise ülesanded püstitama. Tal ei ole nagu treener. Aja, kes ütleb, et sinu testi sooritamise aeg peab olema 15 sekundit. Vaata ise, see on nagu maailma, sa treenid, sa oled siin lumes ajus ja jooksed ja nüüd oli 100 meetrit jooksin selle ajaga, nüüd ma tahan parandada oma tulemust. Et ühesõnaga, ta tekiks nagu see väike sportlik nii-öelda asart, aga ta saaks ise töötada. Jah, aga see on isiklik rekord, et see jätad juba kiiremini. Kas seda tõesti teha nii, nagu ma saan arvast, oleks ju ikka lihtsama võibolla, et lihtsalt ta näitab aega, fikseerib aega. See, noh, ma samas ei tahaks ka nagu stopperiga, aga ma tahaks, et ühesõnaga, et see ei tohi ka nagu närviliseks minna. See ei pea olema eraldi eesmärk, aga see peaks olema selline, et ma tegin nüüd ära 100%, oluline on ikkagi teha õigesti. Aga et ma natuke krutin nii-öelda pinge, noh, nagu muusikul on, eks, sa pead nooti lugema ja teatud ajaks. Sa ei saa tund aega kulutada ühe laa noodi lugemisele noodist, eks, ja vaadata, kus ta asub. Et sul peab tekkima mingi vilumus või sul peab tekkima mingisugune kiirus sellega. No see on paratamatu. Aga et ta saaks seda nagu tempot nüüd, nii nagu sa noodi lugema, sa hakkad alguses aeglaselt harjutama, siis hakkad järjest kiiremini mängima ja nüüd edasi. Nagu, et see oleks nagu võimalikult selline reaalne. No minu tunne on see, et see slider, et vali ise, mis see sooritus aeg on, et... No mitte slider, aga... No mingisugune kontroller, et... Minu tunne on see, et see ei anna väga palju juurde, kuidas sinu kogemus võtta. Ma praegu on niimoodi, et see mulle meeldib, kui see test tuli, siis see on tegelikult äge, sest neile, kelle ütleme mingisugune kolmandik, kes ju kohe esimese korraga need asjad ilust ära teevad, siis juba see on neile challenge, see on neile võnevus. Tundub, et see 15 sekundid, noh, sellisele korralikul keskmise õppilis on väga okei aega, aga just nimelt võibolla, kes on kui aegisema mõtlemisega, et siis tema oleks... No praegu, mul on praegu selles mõttes on-off süsteem, et ma olen nõelnud niimoodi, et kes ikkagi tunneb, et ta selles testis nagu ikkagi hävi, et ta seda viite, et tänu sellele, et ta ei suuda nii kiiresti mõelda, siis ongi nii, et siis ikkagi sooritad ilma selle ajata ja
ma näen ju seda ka tulemust ja praegu see kolm ja see on õpetaja poolne kontroll, aga ma mõtlen, aga just nimelt, et see tähendab seda, et ma pean praegu ise selles mõttes siis, kui ta seda teeb, ise juures, et ma ei saa seda selles mõttes, et kui me tahame jõuda nagu selleni ka, et ühel hetkel ta nagu tuleb see, vaata see PDF-fail, eks ju mulle, see templi, eks ju. Et siis tegelikult oleks hea, kui ma näeks, noh, muidu on praegu siis see, et tekib ainult on referent, et on, kes tegib nagu testi nagu aja peal, eks ju. Ja siis on ühed need, kes lihtsalt teevad nagu piiramatu ajaga. Et selles mõttes, et siis on ikka hea, et oleks aega valida, et need oleks mingi võimalus. Sest ma saan aru, et see 15 sekundit, noh, see on ikka ütleme, noh, laias laastus mingi kolmandik on ikka, kes tõenäoliselt see aeg ikkagi Et see peaks olema pikem. Vajanud närvi tähendab. Tähendab, minul nagu lihtsalt eesmärk või mõte või ettepanek on see, et lihtsalt see õpikeskkond oleks atraktiivne. Et inimesel on nagu huvitav seda teha. On see, et kasutaja saaks ise kontrollida, mis tal on selle harjutuse Sooritus kiirus ja ta saaks vaikselt hakata seda kiirust nii-öelda üles kruvima. Ta saaks ise panna endale ülesandeid kuidagi. Aga seda võib mõelda, kuidas seda teha ja mida ta seal siis näeb või milline see leht nagu on, kus see lõpuks niimoodi pöörleb, et see on tomate teema ka. Aga see võiks olla mingi, jah, kuna me oleme tegelikult lubanud, et see meie antud harjutuste puhul see raskenemine on just nimelt ajaline. Mm-hmm. Et inimesed peavad oskama alguses kasvõi tunni aja jooksul, aga lõpuks peavad võib-olla tegema 2 sekundiga sama asja. Ja seal võiks mõnele ruubiku-kuubiku vennale lükata veel mingi 2 sekundit ka, eks on, et piirangut ei ole, et sa võid ka maailma rekordid püstitada, kui tahad, et kui kiiresti sa saad selle tehtud, siis siis oleks... Ma arvan, jah, et selle aja juures on kõige tähtsam see, et see oleks nagu optimaalne aeg, et millega ta saab soovitatud, et kõik on see võimus, et teda saab nagu pikendada, et see nagu on hea, kui sa võtab kellegi stressi maha, siis Hüva, aga tegelikult õpetaja poolt, kui on seda kuskil vaja osades harjutustes see naikimisi 15 sekundit, kui kuskil on vaja pikemaks panna, siis selle nimine exercise.com.fin et seda saab siin koodis muuta, siis kui on tegelikult tunnud. Need põhimõtteliselt teha, et iga harjutuse koht on siis üks selline JavaScript fail, et midagi uurida, siis mingid asjad on mida siin saab muuta, aga noh, koodis väga palju ma arvan. Iseseisalt juba ei maksa. Vahvalt ma küsin korra vahepeal, et lihtsalt aeg hakkab juba lõppema, et kas näiteks Ints sa võiksid korraldada nii, et nad nüüd nendes tundis, kus Tarmo saab veel viibida, et ma saan aru, sa pead kuskil liikuma hakkama, kuskil noh... Ma otsin 8 bussi. Aga siis on sul aeg, et siin ongi tegelikult selleks hetkes on tunnid läbi, et Indrek lihtsalt laseks neid harjutusi nüüd, mida on õpitud. Et äkki lase neid sooritada ja vaatame, mis probleemid ilmnevad ja võib-olla sa saad tšekkida, siis nad teevad oma telefonid, aga et see oleks nagu reaalses olukorras. See oleks väga tore. Aga kas sobib, et nii palju kui veel aega on kuskilt kohast, kus oli see võiki tuks? Et siis heli vältus ja vaatame taas ülesanded. Heli vältus oli meil tegelikult nüüd enam selge, aga just see heli kõrgus, aga ma ütlen praegu ausalt, et ma ei ole jõudnud seda heli kõrguse, nagu, millesse ma ei ole jõudnud süveneda? Ma ei ole jõudnud süveneda sinu ideedesse. Ma ei ole praegu täpselt aru saanud, mida sa oled nagu võtnud, mida sa oled jätnud, miks sa oled võtnud. Ma ei ole jõudnud lihtsalt praegu, ma eile printisin selle nagu, ma tegelikult teen siia vaikselt asju. Ja ma printsin selle välja, et ühesõnaga ma teen nagu ja ma natukene nagu vaatan ja mõtlen veel selle peale, aga ma ei ole jõudnud seda teha. Me võime seda vaadata või noh. Aga võiks küll, ma arvan, et selles mõttes. Minu õpilased on saanud, et on meid nendega tutvunud, minu nähes, tähendab, nad on tõenäoliselt tutvunud juba kõigega. Sest meil on see reaalselt sinna ligipääs sisukord olemas, eks ole. Aga minu nähes on nad teinud kuni siis sinna... Ühesõnaga need, mis on need intervallide teemad ja nendega minu nähest on neid teinud. Et nad küll teavad, et nad on olemas seal. Ütleme need viimasemad asjadega üle, et nad kõik selles mõttes toimetanud, kõik need määrane teli kõrgus erinevad. Ega kõik on näha, aga nad ju... Ja nii edasi, eks ju. Määrab tapi mõõt, tapi joon, kõik need on... Ühesõnaga nüüd saame hakata vaata. Aga äkki sa, Tarmo, ühesõnaga, kuna sa võtsid praegu mingis mõttes, vaata, see nüüd oli meie poolt koostatud nagu lähteülesanne. Kas sa võid äkki kommenteerida, mida sa nagu mõtlesid või mida sa tegid võib-olla teisiti või mida sa, mis selle lähteülesande juures oli midagi sellist, mida ei olnud mõtet teha või ühesõnaga, äkki sa kommenteerid, kas või see heli kõrguse osakond seal?
Jah, siin paar asja, noh, siin oli hästi palju niisugused suhteliselt sarnased dubleerivad asjad, lõpus mõningad ma nagu jätsin välja. Aga kui soovib, vaatame kähku äkki üle, et siin nüüd ees on need helikõrguse harjutused. Et kõigepealt on siis see helikõrguse kirjeldamine, et antud helikõrgus noodi joonestikul, viiulivõtmes ja passivõtmes, et see on siis siin helikõrgus all neil harjutused on olemas. Helikõrguse, need põhimõtteliselt ongi siis kuvab noodi ja siis tuleb valida, et mis see teema asukoht on ja nimetus ja lähtunud. See on minust väga hea, see on olemas. Ja minu mõelest, ma ikkagi praegu vaatan uuesti, tulen selle algse, vaata meil oli ka see, et me nagu viioli võtid ja passi võtid mingi mõte eristanud, me ei lükka nii nagu ühte patta. Et nende õppimine on ikkagi natuke nagu erinevad süsteemi ja lasad olla erinevad ülesaged. Meil selles mõttes, et praegu ongi keskend on ikkagi viioli võtid. Et mitte lükata need ühte ülesandese kokku, ma tahan nagu seda öelda. Võibolla nad on hea, et nad on eraldi üksused. Jah, nii ma etsin. Nii, et see... Asukoha kirjeldamise on olemas, edasi siis on nagu see noodi kirja nagu ära tundmine, et minun see on ka nagu hea, et seda hästi palju, seda tüüd pärjutusi viiuli võtja, antud on helikõrgus tähtnimetusega. See on siis siin kohe järgmine, et kirjuta helikõrgus tähtnime järgi viiuli võtmes ja passi võtmes. Ja me arutan osukaks. Ja nüüd, et see on siis just, okay. Mida ma hästi tahtsin, on see ka, et nagu see, et põhimõtteliselt kõik asjad, mida sa näed, jaa, on võimalt ka nagu kõlavaks. Ja see on nagu... Et see on mingis mõttes nagu bonus track, et noh, mõne jaoks see võibolla mõni kuuleb sisemise kuulmisega, aga just see algus on nagu see, et inimestel tegelikult seda ju ei ole. Nad ju tegelikult vaatavad nooti ja nad ei saa midagi aru, et nende jaoks ei kõla. Jah, aga et sellel on mingisugune keegi... Just, et sa saad kohe seda kuulata ja mis ta on. Ja. See on suure parane. Seda ütles see Mart Laander ka kohe, oi, see peab ikka kohe kõlama ka, see on kohe see jutt. See on õige. Ja siis sama tüüpi ülesanded võik olemas, et antud helikõrgus noodijoonestikul, siis antud helikõrgus klaviatuuril. Siis siltnimetusega olemas. Nii et need nagu neli tüüpi on nagu kõik kaetud. Mida ma ei teinud, on see helikõrgus viiulivõtmist passivõtmesse. Sest ma oletasin, et niivõrd palju on seda viiuli ja passivõtjut juba olnud. Et põhimõtteliselt see, et kus asub mingi helikõrgus, siin on neil juba kahes harjutust olnud. On küll, aga mõtled, vaata, meil on üks põhimõtte nagu instrument, et näidata selliseid suuri süsteeme. Vaata, kui sa avad praegu selle mine üles poole. Helikõrguse värk, kui sa avad selle show joonis, võtta see sama esimene joonis, aga ava just see sama. Ja. Et noh, idee on nagu selles, et nad viiksid asjad lõpuks kokku, et üks on nagu õppida ära nüüd ühe reaal, aga siis sul on nagu niimoodi, et ütleme, kui ta genereeriks nõnda, et sul on näiteks viiulivõtja on antud ja sa pead noteerima näiteks passivõtmes, et sul tekib nagu tegelikult see võimekus näha neid asju koos. Et võibolla see oleks, see on puhas lihtsalt nagu step 2, see on nagu järgmine aste, et sa lükkad need kaks asja tegelikult kokku, et see viiulivõti ja passivõti tegelikult ei ole mingit eraldi maailma. Ja küll, ta tunneb nii noote küll, aga soestada seda. Aga ta ei saa aru sellest, et need on tegelikult üks sama asi, sa võid seda sama nooti karlidama selle, et see on üleile. Ta ei saanud aru, mis need võistmed on, siis me tegime nii, et ma ütlesin, et nii too nood siin, nüüd see sama too kirjutab mulle passivõtmesse. Ja kui ma tale olin seletanud, see tuli nagu hetkega loomulikult, ta on musta koolis käinud ja kõik edasi, aga see võib olla link, mis puudub inimesele. Et lihtsalt seda linki tekitada, et sa võid hüpata, ta selle joonis järgi saab sellest ju aru, see info on olemas, aga et ta näeks seda nüüd praktiliselt. Et sul ongi vaja see asi, mis on viiuli võtmes, noteerida passi võtmes. Ma isegi mäletan, mis olen minu passi võtmes. Ma sa viiul täna võibolla ei õppinud seda. Ei, no alguses ei õppiga, aga mingil hetkel ma sain ikkagi selgeks. Et praegu mul ei ole vahet nagu see passi võtmes. Ma pean natuke kaaluma, et mida see nagu ajaliselt tähendab, et ma planeerisin enam-vähem jaanuariga lõpetada see asi ära. Aga et kas on siis tundub ilmselt nii, et need noodid, ütleme, mis nagu katkaks mõlemas,
mis mugavasti oleks siis kuskil ütleme niimoodi A-st, näiteks oktavi A-st kuni esimese oktavi E-ni. Et see tundub mulle loogiline, et see oleks siis niimoodi juhus. Ei, sa võid isegi pane niimoodi, ütleme väike esimene oktav, aga kattumine on väikeses esimese oktav. Pane terve väike esimene oktav, las ta olla. Palju on need abijoontega. Las ta olla. See on see tunnetuslikus mõttes. Ma arvan, see, mis ütlesid, et vaata, mõtla, isegi võiks olla ütleme, mõistlik hulk abi on jälle, noh, mingi... No toos tooni, minu mõttes võiks olla väikse oktavi algus, kuni vasta olla, jah. Viiuli võtmes ma võin öelda, näiteks on täitsa okei on see, on tegelikult see väikse oktavi vee, sest gitarr kirjutatakse viiuli võtmes ja kõik madal. Ja pane tooni, saad aru, küsimus on nagu see, mida õppijad küsivad kohe, et miks mul neid võtmeid vaja on. Aga saad aru, nüüd ongi see, et sul on ühel juhul sürri pilt ja teisel puhul sul on nii-öelda normaalne pilt. Selleks ongi vaja, et tegelikult asi püsiks noodi joonestikult. Ja ma võiks teha kuskilt toetas ja mingi palju abi joone. No pane nii lõõsi saab. Pane nii lõõgu küll ta toetas. Ja võisanagi nii palju küll toetas. Aga põhimõtteliselt lahed ja mingi loogi, noh, ütleme minu protsessis, mis ma õpetan, on näiteks on väikse oktavi. Jah, see on... Toos tooni. Sest see on nagu see reaalne. Seal tekib just see, et kui sul ikka viis abi on, juba siis ongi sürrikas. Siis on ikka mõtekas võtta juba teine võtti. Et ühesõnaga just see võtmete vahel liikumine muutuks selliseks loogiliseks ja loomulikuks. No see on selle ülesande mõte. No ma kaalud. Lihtsalt puht ajaliselt. Ja just teha ka sisuliselt. Poolest, et noh, minu oletus oli see, et aitab küll sellest passi võtmist juba. See link puudub praegu hetkel. See oli see probleem. Ütleme, see oli see teema, miks see mõte siin oli. Aga see on muidugi üks ülesanne, et see 16-17 on nagu sama, et kas viiuli võtmes passi võtmesse või passi võtmes viiuli võtmesse, et see on tegelikult üks ülesanne. No jah, need number notatsioonid okei, okay, need on jah, nagu, seda me ei pane, praegu, sest see on eraldi ja see on tegelikult juba plussiga, see läheb ütleme nendele, kes selle muusika matemaatikaga hakkab tegelema. Ja siis seda oktavite numeratsiooni või tähistus, seda ma ka ei teinud, lihtsalt minna nagu teiste harjutustega edasi, lihtsalt puhtalt nagu. Mm-hmm. Aga kui keeruline seda on lisada? Võibolla see ei ole väga keeruline see oktavite. Seal tuleb üks parameeter lihtsalt juurde või? Et see on tegelikult ju arendatav välja sellest... Üks konkreetselt üks antud on helikõrgus tähtnimetusega ja oktavi nimetus. Need kirjutavad suures oktavis E. Ja, just nimelt. Ja. Et seal polegi rohkem midagi, et ta ei ole lihtsalt kitsas, et sa pead pöörama tähelepanu, kus oktavis ta asub. Lihtsalt. Et see on tegelikult selle sama asja edasarendus. See võibolla oleks lihtsalt lehtav, jah. Sest inimesed ei saa aru sellest, mis on heliklass ja mis on ütleme, selles esimeses värgis, no me ei seleta seda ka teada. Me ei hakka seda teooriat neile kapaga kallama, et see on nüüd üks on heliklass ja teine on nüüd konkreetne heli. Aga nende kahel asjal on erinevus. Et see lõpuks selgub loomulikult, aga et alguses nagu minna, et see lihtsalt on nii ja siin on tööriist ja nii töötab ja kõik, aga ei hakka, noh. Jah, sul on mingid kokkulepped ju ka selle tõbiga, et kõik kui maksavad selles mõttes, noh, aga praegu on nagu, et kui sul ei ole seda rahalist, ütleme see, et sa ise, sa lõpuks esitad neile arve, eks on, ma saan arvata, et tegelikult oli, et noh, sellel on mingi teatud piir summa, mis on kokku lepitud. Et selles mõttes, kui sa vähegi jaksad, et ma soovitaksin ikkagi seda teeks, et pane neil lihtsalt numbrit natuke juurde. Ei, ei saa juurde, see on vanna. Siis mida ma siin praegu ei näe, aga minu must enne oli, on need enharmoonilised teisemused või... Aga on olemas. On, just, enharmonism. See minu lahendus, vaatame korra üle, kas see nii sobib, et ma valisin nagu siia hulka siis ilma nagu dubli D-s ja dubli bemolle kasutamata, et siis on nagu siis... Aga me saame neid muuta, see ei ole küsimus, me ilmselt paneme neid muuta. Seda ei ole nii lihtne muuta, sellepärast, et noh, kogu see asi on nagu päris nagu kõva mõtlemine olnud, et kuidas kirjeldada nagu arvuti jaoks need noodid nii arusaadavalt ja praegu ma olen välkinud nagu need topeltmärkide kasutamise, siis peaks nagu päris hoolega mõtlema, et mis moodi seda teha, et nagu aru saaks või siis teha selle arvutuse jaoks eraldi mingisugune hulga.
see võib olla mõelda. Aga millest see probleem seisab seal? Kui sa nüüd näiteks, kas sa seda koodi ei saa avada, äkki nende koodis ära, mis teema on? Põhimõtteliselt, mida on nagu vaja kirjeldada noodide juures, on lähtuvalt notatsioonist. Ja see on nagu note class, on nagu see kus on kirjeldatud siis nagu viiuli võtmes ja bassi võtmes noodid, kus on nagu nende siis see vekstäbi süsteemi nood. Ja siis tähtnimetus, silpnimetus, midiklaaf ja siis nagu astme number. Et see on nagu siis nagu see nii-öelda nagu ühe noodi objekt. Ja osadel noodidel on ka siis tema nagu asukoht, et kus ta siis noodi joonestikul asub. Ja ühtlasi, kui on need harjutused, mis sisestavad nüüd neid noote nagu pluss ja miinus klahvilis saad need dies ja bemolle lisada, et need on siis tehtud, ta läheb siis vastavalt järgmise noodi peale. Kui siin nüüd vahel oleks veel hulk noote, mis oleks ütleme näiteks siin oleks veel näiteks tsissis juures ja tsesses juures, siis need kattumised tuleb väga palju. Ja et siis see ilmselt lükkab külili väga paljud teised funksioonid, mis otsivad nooti midi järgi, see lükkab intervallide leidmine ilmselt nagu peaks töötama, see on tagatud. Klaviatuuri funksioonid on palju segatud ja need, et siin on nagu, noh, siis peab nagu päris paljud kohtades tegema lisatööd selleks, et nagu see baasustöö nagu ei läheb sassi. Nii et millest mina lähtusin oli see, et praegu olemas olevad siis need noodi nimed, et mis siis põhimõtteliselt on siis nagu E ja F, FES ja E ja teiselt pool siis H ja CES ja HIS ja C on nagu siis see koht, mida on. Aga ütle mulle lihtsalt, et ma teisse küsin, et see, mis ju tegelikult on fikseeritud ja stabiilne, on see midi number. Et kas ei saa kuidagi seda teha mingi randomiga, kus ühesõnaga tegelikult meil on nüüd küsimus randomis, et meil on üks midi number on antud ja siis on antud lihtsalt ühesõnaga, ta lihtsalt randomina printsiib ühesõnaga selle sama midi numbri erinevaid nimetust. Küsimus ei ole. See olema kirjeldatud, jah. Et kui see näiteks see sama üles on oleski tehtud mingisuguse lihtsalt selle midi, et ühesõnaga, ja siis ta võrdeb, ütleme, kahte võib-olla seda mingit randomi süsteem oma vahel kuidagi. Kas seda kuidagi niimoodi ei saaks teha? No põhimõtteliselt, mis oleks nüüd nagu lihtsam, mida võiks teha, oleks see, et jätta nagu noodikiri välja, mis võib-olla oleks okei. Ja kirjeldada nagu erinevalt siis põhimõtteliselt siis kõik need harmoonilised gruppid ära. Nii et ühes gruppis ütleme siis nagu C klahvile vastab siis ütleme 60 võrdub C, his, tesses, rohkem vist ei ole, 60 võrdub sellega ja nüüd sa tegelikult võrdled neid, ütleme arvud ja tegelikult võrdled neid midi numbre. Kui on need numbrid ka paika, paneme. Ja kui numbrid nii-öelda klapivad, et kõik need kolm peavad nii-öelda olema võrdsed numbriga 60. Kõik järgmised peavad olema võrdsed. Kas siis oleks nii, et süsteem võtab randomiga ühe midinumbri ja võtab siis sellest hulgast juhust liikunud ühe neist? Ja nüüd ta annab nii-öelda õpilase ajude peedistamiseks annab terve rodu mingid muid asju, mille hulgas on ka üks õige. Aha, sa arvad, et see võiks olla nagu valik küsimus? Praegu siin on lihtsalt... Pigem nagu valitusimus. Ja siis ta, mille hulgas on ka üks õige, ja ta peab selle õige lihtsalt sellest sodi unikust üles leima. Et ta annab sulle näiteks mingisugune CSS on ja siis ta annab sulle mingi rodu seal mingisugused BSS ja AS ja nii edasi, annab terve rida, et sulle mingid asju ja seal hulga on peidatud ka see H. Ja nüüd ta peab selle H sellest pudi unikust tegelikult üles leima. Üks õige ja näiteks ülejäänud on siis valed. Ja teie arvuti opereerib ainult nende midinumbritega. Midagi sellist annab teha, muidugi, kuidas nüüd sinu tunnis sa seda ainet annab? Mis on see, mida sa vajad toetada? Kaugel tõtses veena, mis meiga läheb? Mina leian, et minul seda kahe märgiga arvan, et ei ole teha. See oli natuke minu tunne ka. Ma arvan, et see on natuke liig.
sul on ta liiga ka näiteks mingisugusele otsakooli tüübile võiks olla päris hea. Ma mõtlen praktikas, ma lihtsalt, et ta, kui ta juba seda loogikat teab, ma arvan, et, no, et kui ta põhimõtteliselt seda loogikat teab, siis küll seda nagu treenida ja samas ja treenima peaks just nendega, kes on nagu ikkagi, kellel on, kes alustavad nagu nullibaasid või noh, siis ma arvan, et nendega, noh, ja see, kes juba on otsakooli baasil, ma arvan, et tema ei pea seda treenima. Mine võtta kindi, ma ei tea seda. Me teeme, aga teema on see, et me praegu tuli just see, et me peame tegema mitte nüüd madalamale tasemele. Ja seda küll, aga nüüd me peame tegema kõrgemale. Me püüame lähtuda sellest, mida on vaja ja siis teiselt pool, mis on võimalik nagu ära teha. Jaa, et ma arvan küll, et noh. Ta võib ka nii olla, loomulikult. Ma arvan, et see on küll, mida on vaja. Et kas see põhimõtteliselt vastab enam? No selles mõttes, et just imelt, et see on nagu praktikas ka ikkagi väga levinud, et sul on et sul võib tekida siin olukord, et ütleme see nüüd aga see kui tekivad juba need tuubel või mollid, eks see on ikkagi selline noh see tekib siis, kui sul on, sa oled väga elistikus noh, sa oled mingis väga nagu sellises elistikusüsteemis ja sa oled tõesti nagu seal vaata tekivad sellist olukorrad, eks kus sa elistiku sees hakkad tegema mingid modulatsioone, tohutud muutusi, aga need on asjad, milleni me noh me ei jõua, ma ei usu seda et me sõikaste keeruliste modulatsioonide ja süsteemide, kus sõiksed asjad hakkavad tekkima. See on väga, ja olge maus, et see on ka väga klaveri keskne, et kui inimesed hakkavad kirjutama ainult klaveriga, siis hakkavad sõiksed asjad ja ta on tohutus mingis, noh, ma ei tea, enharmoonilised modulatsioonid nii-öelda, mis ma seal umale juures tegin, et ma arvan, et see on ikka